akarenganyo kari mu Burundi karambabaza gose, aho umuntu afise ukuri kugaragara atsindwa, umuntu nawe ariko aravuga ibinyoma canke w'amanyanga akaba ari watsinda. Aka karenganyo kararenze, ndabasavye mushigikire ukuri, haba ibiganiro, ibi bintu bisubigwemwo, aka karenganyo maze gahagarare. Ntuze BHB irandika ivuga yuko izo sheke biravuga ko yampaye ko ari ububeshi, imwe ko ari we yayifatiye y'umuruyoni n'iyindi y'ibihumbi 80. None nyene cyubahira umukuru w'igihugu wagerageza, kandi abanyagihugu turagukunda, yamara hari bidashoboka. Ubutungane je nibaza ko bugwaye bukwiye kuvugwa, by'ukuri bukwiye kuvugwa. Uyo muntu mwiperereza yanyandikiye ngo agiye kusubiza iyo titere itariki 7 z'ukwezi kw'indwi 2023, barasinya muri sentare nkuru Cour d'appel imbere ya procureur, arandika ari kumwe n'umushinga manza wiwe ko agiye gusubiza iyo titre itariki 11 z'ukwindwi 2023. Ngize aragenda kumushikiranganje yahahora yanyakiriye akambwira ati mbe muhwanya we uronderika ntije ngo murenganure, ati byawe narabibonye, ati yamara genda kwa procureur ashire ibyo bintu mu ngiro. Ntibyakunze. Nyene cyo hari umukuru w'igihugu, icyo womfasha idosiye ngiye ujya mu ntara y'ifisa, iyo sheke y'imiliyoni 150 mvuye ndayizererana ngendo kunyene, aha nukubona simbona diabete yaragurutse shika mu maso, ndayizererana ivyo bipapuro byose ndabifisa biri hajya, mbarira ubutungane bundenganure bangirira ikigongwe kuko ndarushe pe. Ndasibiye kubinginga barundi kazi, mukumva ibi bintu navuze ari ukuri, uko kuri gushigikira. Aka karenganyo karababaje, aka karenganyo karateye isoni. Aha ndiko ndababwira ibi jewe ndazi akarenganyo icarico. Niga muri kaminuza twarigeze kuba dufise umusuma yatwiba impuzu, yari yarahejeje amapantaro y'abanyeshuri. Umunsi umwe baramubona acariruka, kandi no mu karere yarazwi yuko yiba. Ariko tugiye kuraba umucamanza, tugiye kwitwara, uwo mucamanza aratubera ifuro ry'igiti, twese turabona duti araturenganije. Abo twari kumwe ico gihe baravyibuka ko twatashe tubabaye kubera uwo mucamanza. Ibi bintu bikeneye kwicarirwa, ivyo butungane birakenewe gusubirwamo. Mwene aba bantu badakogwa ko n'ubutungane basigaye babita abagangesteri, na perezida ntakorako, n'umushikiranganje ntakorako. None abo bantu barengera inzego nk'izo zose, mwumva bokomanywa n'iki? Hategerezwa kubaho ibiganiro vyiga kuri izi ngorane zose, hagafatwa ingingo nshasha kuvyerekeye ubutungane, kuko iri nibara. Abantu basigaye biba ivyabo bagatwaga amatungo y'amatungo akagenda atacamira, n'abantu bibihangange gushika naho umukuru w'igihugu yotegeka umushikiranje w'ubutungane agafata ingingo, procureur general wa Republika agafata ingingo, ibikunda. Rero ngo bakarore hari umudamu witwa Tunungu Jane mu Rubirizi, idosiye yaciye imyaka 4, uwo nuzeye haje akagwi k'abagangi, ababagangi nyene bikomeje tonge baravyabiriza, yarituye inzego zo gushaka. Umukuru w'igihugu yarategetse cyo umukuru arategeka ku radio mu kiganiro, ndabwiza ukuri n'ubu byase kubibarizwa gushika naho umunyamanga mwishikira ku by'umukuru cabinet civil yari kimishana n'ubutungane na procureur general wa Republika. Ndubu byarase dosiye kwa procureur general tubadukurikirana ntiyavaza kubera abagangesteri, tubita abagangesteri twarahinduye n'abagangi. Turafise ingorane Burundi buragowe, abarundi turanyariwe, bimwe ndadeharanira ingorane. Barundi kazi, je nguma ndabatakambira ugukira kwacu kuri mu guhitamwo kwacu. Nukuvuga ngo tuhisemwo neza tuzobaho neza, tuhisemwo nabi tuzobaho nabi. Aba bagangesteri bananiye umukuru w'igihugu. Aba bantu murumva yuko badushize mu buja, twibereye mu buja
bw'abagangisiteri nta kindi kintu kizotuma twidegemvya atari ukuri. Ijambo ry'Imana rivuga ngo bazomenya ukuri kandi ukuri kuzobaha kwidegemvya. Nimba wumva ibi ndiko ndabashikiriza bifise sense, shigikira ukuri. Harageze ko twese abarundi dushigikira ukuri, ko kuri kukaduha kwidegemvya. Ubutunzi bwose bw'igihugu bwari gufasha ugwaruka kwiteza imbere, bwari gufasha abarundi kwivuza canke kwiyorosa ibindi bintu bafitiye uburenganzira, bikigarurirwa vyose n'akagwi k'abagangisiteri. Abarundi twese turiko twitegereza uko, turiko turarorera. Mana yanje, mana yanje. Duhimbaje no musi tubona yuko mu gihugu cy'u Burundi hari ingorane hambaye, aho ivy'igihugu biriko biraribwa bikanyuruzwa ku mugaragaro n'akagwi twege birashe twise akagwi k'abagangisiteri badakogwako, aho bafata bakiba ivy'igihugu, n'ugize ngo avuge igihano bamuha baramufunga. Uwundi ari umuntu muto muto agize ngo amahigwe hariho abacaza shigwa mu mvuto nase uvuga, ari umutegetsi nawe aca haba igihano cyo guca kugwa mu kazi. Abantu rero batwaza inda ndende bagatwaza inda ngari ntibariko barafasha igihugu, kuko inda ndende n'inda ngari ntiyubaka umutima. Kuko iyo atanda ndende n'inda ngari uca usanga abantu bafise umutima mwiza, usanga turonka igitoro gikwiriye, ugasanga turonka amadolari kuko dusabikanya, ugasanga igihugu gikize mu bindi. Yego ne ntibama bababwiye yuko ari abantu bagora son excellence president kubera inda ndende n'inda ngari. Niba tarababwira cyamaze kubimbwira kenshi, igihe duherukana yarambwiye ko afise abantu 100 bamugoye muri gestion. Aba bantu ntibiba gusa, aba bantu ntibanyonora gusa, ahubwo ugize icyo avuga no kumwica baramwica bakamushitsayo, no kunyuruza baranyuruza abantu bakagenda amazima yongo. Hari kibazo dufise mu Rishoto, muri make nabona meshe yuko muri Rishoto uno munsi turafise ikibazo c'amamenasi c'iterabwoba no kugomba kwicwa, kugomba kunyuruzwa. None abantu b'Imana, ibi mwibaza yuko vyohezwa niki atari uko abarundi turi umutima menye tukicara hamwe maze ibi vyose bigasubirwamwo abarundi bakidegemvya. Uvuze ni caki aho rero abwirereye twagomba murabona yuko urundi tugeze kure atagikozwe ntarimo uzavuga. Urugwaruka ruriko ruraturatura gomoka ruja mu mahanga rutazi aho rufatwa nk'abacakara. Aha ndazi ico ndiko ndavuga, ivyo ndabizi neza. Aho umwigisha ava ku kazi akaja ku mujengo, akaja kuba umuhede maso, kumbura umuntu atarabicamwo vyomugora yuko abitahura, ariko bamaze kubicamwo ndazi yuko hari ico bumva, hari ico batahura. Aba bapasiyone bagirira ikigongo, abapasiyone kino gihe babayeho mu buzima bubi. Wowe uri kuranyumviriza, girira ikigongo impunzi basi. Impunzi z'abarundi zirenga 252 kino gihe. Abo harimwe abamaze kurenza ya myaka 45 uwo batakigira ivyizigiro vya kazoza, hari n'abayegereje. Ubuzima bwabo bwarabaye futi. None ibi bintu tubireke kuga bene data. Utaraba impunzi, ibi ndiko ndavuga vyohava bikugora gutahura, mugabo uwabaye impunzi akabona ingendo ubuhungiro bubabaza iyo bikubwira. Sanga abandi bashaka komora abandi, nababwiye ko je nahunze imyaka 20 hagire ntihaze higire rero hagira umurundi ashaka komora uwundi. Ndabibasavye nshimitse birababaza. Voilà, mwiyumvire abarundi 252 aho bari ingene bababaye. Abo buri munsi baguma biyumvira ku gihugu cabo, buri munsi baguma biyumvira ukuntu botaha iwabo biciye mu neza canke mu nabi. Wiyumviye yuko ushobora kubaheza inyuma y'igihugu, uba wihenze, ntibishoboka. Ndabinginze barundi kazi, reka dushigikira ukuri gutsinde. Hanyuma abo barundi bose 252
baze batahe mu iteka ryabo badatahanwa nk'imbwa. Nimurabire ko biraba muri Tanzania ku mpunzi z'abarundi ziriyo, bamenagura amazu yabo, batemagura ibiterwa vyabo, uku nuguhonyanga gateka k'umurundi. Kubera iki ibi aka kabi kariko karagirirwa abarundi bahungiye muri Tanzania gusa? Hari ufise insiguro y'iki kibi kinuka bariko barakorerwa? Kuva 2017 Tanzania yamyitoteza impunzi zisaba ahanini gutaha, ariko nta namwe byari bwashike kuri no rugero ho bafata inzu bakabomora zose, ho badatinya abana kubashira mu ibarabara, aho badashobora kuronka aho bugama, imvura ni nyinshi cyane, inzara nayo nyene ni nyinshi, barugaye ibintu byose, barugaye ibitaro, barugaye amashure. Igitangaje rero nuko ibyo byose biriko birakogwa biboneka neza ko HCR atakintu na kimwe iri kiravuga. Ubwa mbere twibaza ko bishobora kuba kutabimenya, ariko twumvise bamwe mu bakozi ba HCR bo hasi ari bo usanga bariko barabwira impunzi bazishinyagurira, bazibwira ko zase gutaha bicoroshe none zizotaha byakomeye. Twebwe rero tukagira tuti ibyo bintu bikubera aba n'ibintu bihonyura amasezerano mpuzamakungu agenga impunzi leta ya Tanzania yateye ku mukono. Reka ukuri gutsinda, reka ibiganiro bikemure ibibazo dufise. Raba namwe, ni gute wotahukana impunzi ziri muri Tanzania ku nguvu utarakuraho intambamyi ziriko ziratuma n'abari mu gihugu bagita bakomoka? Ahantu abantu bose baronsa akabero baguma biruka. Izo mpunzi zozo bariko batahana ku nguvu zizoharagama, zizogiki, zizobaho gute? Ngiki ikidutera kuvuga yuko ibiganiro ari byo bizokemura ikibazo c'impunzi. Ibi bintu byose ndiko ndavuga wabibayemwo niwe ashobora kubitahura neza. Ndakunda aya majambo. Na poropo na pati yavuze ikintu cyahindura ubuzima bw'iwanje. Isi uyu munsi nimba ibabaye kubera ububi bw'abantu babi, ibabaye kubera agacerere k'abantu beza. Bwira umuntu rero ndi wowe ngo va mu gacerere. Ibizanye n'uburongozi no kuva mu gacerere ugakora icyo utegerezwa gukora mu gihe cyawe. Ntitubibe imbuto gusa mu gusenga, ariko hari imbuto biba mu gukora ivyiza tubikorera abadashoboye kuvyikorera. Kuzi uburongozi nukwaguka muri wewe, nukutabona wewe gusa, nukurenga umusozi uri imbere yawe ukabona inyuma yo. Aka kantu murakumvise ga yemwe? Uburundi ntiburiko burakubitika nk'uku, ntiburiko buramererwa nabi nk'uku kubera abagangesteri canke ababegito bamwe bikonganiriza ko vyose canke abarya ibiturire. Oya, bubaye uku kubera abantu bumva ukuri bakakubona bakagutahura, mugabo bakigumira mu gacerere. Hari abantu baza kumva ibi bintu mvuze nkoresheje umwanya ungana uku, bakavuga bati ibyo je ntibindaba, voilà, bagaca bihorera. Bumvise ukuri aho kuri, mugabo ko kuri ntibagushigikire, bagaca bihorera, bakaja hagati na hagati. Abo nibo bishe igihugu, abo nibo bishe isi, nibo bononye isi. Martin Luther King ati tituzokwibuka amajambo y'abansi bacu, ati tuzokwibuka agacerere k'abagenzi bacu mu gihe twari mu bibazo. Aha rero niho byose vyugariye, kuko iyo ugize agacerere uba uriko uraha inguvu wa mwansi canke wa mugangesteri, wa muntu ariko ararenganya abandi, uba uhejeje kumuha inguvu ziteye ubwoba. Kudashigikira ukuri kubona ni ibintu bibi cyane. N'Imana yaravuze iti ko mutabize canke ngo mukonje ndabadaho. Imana iranka abantu butuzuyazi, Imana iranka abantu b'indyarya, abantu bari hagati na hagati ataho begamiye. Umuntu wese, umurundi wese yumva yuko hageze ko ukuri gutsinda ashigikira ukuri. Ndabasavye, ndabinginze kugira ngo Uburundi buve mu ngoyi za sekibi. Tugeze ahantu habi cyane, tutibayeko
cyane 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 urwaruka ruri hagati y'imyaka 15 18 gushika kuri 45 eka mbere no gushika kuri 47 tutihagaze ko ngo dushigikire ukuri turafutana atacamira kazoza kacu karabafuti kazohirahira mugashikana imyaka 45 atacu utariko rutwa uzumenye futi kwa heri naco zovuyemo ibitaba bifise imyaka 50 byose urazoraba igoma rugusaba gusa umaze kurenza imyaka 45 utarikorera ngo wihe umenye ko uzopfa usaba vyandike ubuzi ko atarakweza imyaka 45 wayikwije amenye ko babayeho mu gusaba gusa genda muramu uzosanga kukabare nsomya na jewe ibitaba wa musore rero kiri muto kuva ku myaka 18 gushika ku 45 ni imyaka yo kwiha kwikorera ukazoyimara atacu ukoze nakubwije ukuri uzosaza usega none muravyemeye kuzosaza musega